L'enfance n'est pas un âge, c'est un territoire assiégé. On y entre pieds nus, on en sort blessé si personne ne veille. Il y a des regards qui dévorent avant même que la peau ne comprenne, des silences qui enseignent la peur mieux que n'importe quelle leçon. Je parle pour ceux dont la voix tremble encore dans la gorge du monde, pour les âmes trop claires jetées dans des couloirs trop sombres. L'enfance est un pays sans frontières visibles, et les prédateurs savent lire les failles mieux que les cartes. Alors je crie avec une langue trempée dans le feu. Je crie pour dresser des remparts de mots, pour que la beauté devienne une arme, et la lucidité un bouclier. L'art n'est pas un luxe, il est une nécessité vitale. Comme l'air dans les poumons d'un noyé qui remonte. Il apprend à voir quand on voudrait aveugler, à sentir quand on voudrait anesthésier. Il donne des formes à ce qui étouffe. Il offre des chemins intérieurs quand le monde ferme les routes. Je veux une ivresse qui n'endort pas, une ivresse qui réveille les nerfs et redresse les vertèbres. Une ivresse de conscience, celle qui fait vaciller les certitudes sales, celle qui renverse les trônes invisibles où s'installent les indifférents. Les mots doivent marcher droit, comme des enfants qu'on protège, mais frapper fort, comme des vagues contre les digues du mensonge. Ils doivent refuser la mièvrerie, refuser la tiédeur, refuser la facilité qui endort les consciences. Car protéger l'enfance, ce n'est pas seulement écarter la violence, c'est offrir une hauteur, un souffle, une dignité à laquelle se tenir debout. C'est apprendre à regarder le monde sans baisser les yeux, à penser sans permission, à créer pour ne pas disparaître. Alors que la musique surgisse, non comme un décor, mais comme une force de soulèvement, que les rythmes battent comme des cœurs lucides, que les mots se dressent comme des veilleurs nocturnes, et que dans cette ivresse droite, farouche, impontable, l'enfance trouve enfin des gardiens. Assez éveillé pour la défendre, assez fou pour croire que la beauté peut encore sauver quelque chose.